Tsawra ai nu wa hpung masha ni e, dai ni 2021 ning February shata shawng nna poi daw bat laban hta e, anhte rau rai nna Karai Kasang a mungga hpe jawm hkam la lu na matu, lata da ai chyum ga lahkawng hpe shawng hti na re. Yawshua laika daw kaba 6 daw kaji 2 hpe hti na re. Shaloi Yehowa gaw Yawshu hpe, "Yu u, Yeriho mare hpe mung, de a hkawhkam hte n-gun ja ai share ni hpe mung, na a lata de ngai ap ya sade ai." Matut na, Marku a kabu gara shiga laika daw kaba 10 daw kaji 27 hpe naw hti mayu ai. Dai amu gaw masha n dang di lu ai timung, Karai Kasang gaw n dang di lu ai n nga ai. Kaning rai nme law, Karai Kasang gaw yawng mayawng hpe dang di lu ai. Tsawra ai nu wa hpung masha ni e, dai ni hti lai mat wa ai chyum ga lahkawng hpe lakap nna, ga baw hku na gaw, yawng hpe dang di lu ai Karai ngu ai ga baw hte dai ni anhte jawm n-gun la na matu saw lachyum yu re. Tsawra ai nu wa hpung masha ni e, dai ni anhte dinghta ga hta wa nga wa pra ai ahkying aten hta, dai ni anhte dang di lu ai lam ni anhte law law anhte nga ai. Anhte atsam hte, anhte marai hte, anhte n dang di lu ai lam ni law law anhte kaw nga ai re. Anhte galaw mayu ai, anhte byin mayu ai, anhte shakut shaja ai lam hta awng dang lu na matu gaw, anhte n dang di lu timung, anhte a makam masham a marang e dang di lu ai hpe anhte kamsham nga ga ai re. Dai gaw anhte kamsham ai Karai Kasang dang di lu ai hpe anhte kam let, dai ni anhte asak hkrung nga ai hpe mu lu ai re. Tsawra nu wa hpung masha ni e, ya, myit hti lai wa sai chyum ga, Yawshua laika hpe yu ai shaloi gaw, Yawshua laika daw kaba 6 daw kaji 1 kaw na hti dat ai yu ai shaloi gaw, Yawshu hte Israela amyu masha ni lam hpe mu lu ai. Mawshe si mat ai hpang, Yawshu gaw ningbaw tai na Israela amyu masha ni hpe Hkanan mung de woi shang wa ahkying aten rai nga ai. Shaloi shawng kaw nga ndai Yeriho mare na mare bunghku kaba hpe Karai Kasang a atsam hte daw run mat ai lam hpe shanhte mu lu ai, shanhte hkam la lu ai, awng dang ai shaman chyeju hkan de hkam la lu ai hpe mu lu ai re. Ndai gaw, Yawshu a makam masham, Israela amyu masha ni hpang Karai Kasang lam woi ai, Karai Kasang a shaman ai chyeju hkam la lu ai majaw, ndai lam hpe byin pru wa hpe shanhte labau hta mu lu ai re. Karai Kasang gaw Yawshu hpe Yeriho mare hpe lani mi kalang mi shinggup na, sanit ya tup, lani mi sanit kalang shinggup, sanit ya, nhtoi sanit ya, sanit lang shinggup ngut ai hpang, pahtau nsen ni ngoi garu, nsen kaba ni shapru ai nam hpe galaw na matu hpe Yawshu hpe tsun ai. Shaloi Yawshu gaw Karai Kasang tsatsam da ai, tsun da ai maren, ndai lam hpe shi galaw ai re, shi sha galaw ai n re, shi a hkinjawng ni, Israela amyu masha ni hpe shi woi galaw ai. Shaloi mauhpa awng dang ai shaman chyeju Yawshu ni lu la lu ai hpe i mu lu ai re. Ndai Yeriho mare a bunghku hpe yu ai shaloi, labau hta ndai bunghku gaw tsaw ai de dawng 30 tsaw ai. Shi a ndai htat ai maga de gaw dawng 6 htat nga, mare bunghku langai hte langai lapran pe 15 gang hkat ai. Lachyum gaw tsawmra mi hkrit hkang ai bunghku kaba rai nga, masha n-gun, laknak a n-gun hte run hkat ma na gaw n loi la bunghku rai nga. Rai timung, Karai Kasang hpe kamsham ai a marang e Karai Kasang galaw shaloi teng sha ndai grai ngang kang ai masha n-gun hte n mai galaw ai lam hpe shanhte bunghku run mat wa, bunghku daw run mat wa hpe i shanhte hkam la lu ai. Ndai gaw Karai Kasang a mauhpa, Karai Kasang a atsam hpe shanhte mauhpa hkam la lu ai lam hpe mu lu re. Tsawra nu wa hpung masha ni e, dai ni anhte ndai mabyin hpe yu ai shaloi, anhte Yeriho mare a bunghku zawn, dai ni anhte a shawng lam hta madin law law nga ai re. Dai ni anhte a makam masham lam hku na, anhte a shawng lam hta pat nga ai bunghku ni law law rai nga. Dai ni mung masa lam, sut masa lam, makam masham lam, dinghku kata, uhpung uhpawng kata, bunghku law law anhte shawng lam hta pat shingdang nga ai hpe anhte hkrum sha nga ai hkying ten rai nga ai. Ning re ai bunghku ni hpe dai ni anhte a atsam hte, anhte a marai hte gaw, anhte n lu galaw ai, anhte n dang di lu ai re. Shaloi, anhte a kamsham ai marang, anhte a makam a marang, kamsham ai Karai Kasang chyu sha dang di lu ai hpe, dai ni anhte myit mu myit hkup, anhte kamsham ra nga ai hpe, dai ni ndai shara hta anhte mu lu ai. Tsawra nu wa hpung masha ni e, dai ni anhte a shawng lam hta, anhte a madin bunghku ni, anhte a atsam hte, anhte a marai hte, anhte a machye machyang hte, anhte a n-gun hte lawt lu na gaw, n loi la nga ai hpe, dai ni anhte kalang mi bai dum na matu, ahkyak nga hpe mu lu ai re. Karai Kasang chyu sha dang di ya lu ai hpe, dai ni anhte kamsham manoi manat ra nga ai hpe mu lu ai re. Tsawra ai nu wa hpung masha ni e, ya hti lai mat wa ai Yawshu a laika daw kaba 6 hpe anhte yu ai shaloi, anhte hta hkam la lu ai lam masum, ndai gaw n-gun la na lam, lam masum hpe mu lu ai re. Dai gaw Yawshu kaw nga ai lam ni rai nga. Nambat langai gaw, Yawshu hta hpa baw lam ni nga a ta nga jang, Yawshu gaw kamsham ai myit hte asak hkrung ai wa rai nga ai. Kamsham ai myit hte asak hkrung ai wa rai nga ai. Dai makam hta manoi manat ai wa rai nga ai hpe mu lu ai re. Dai majaw, shi a makam a marang e, shanhte n lu galaw ai lam hpe Karai Kasang galaw ya ai hpe shanhte hkam la lu ai. Karai Kasang a chyeju, Karai Kasang a makawp maga ai, Karai Kasang a awng dang ai shaman chyeju shanhte hkam la lu ai hpe mu lu re. Dai gaw Yawshu a makam hpe mu lu re, makam a majaw hpe hkam la lu ai re. Chyum laika hpe yu ai shaloi gaw, ga shaka dingsa prat hta, Karai Kasang hpe kamsham ai majaw, Karai Kasang gaw awng dang, awng padang jaw ya ai lam hpe, Chyum laika hta law law mu lu kaw na, langai lahkawng hpe tsun mayu ai. Dai gaw, Tara agyi laika daw kaba 6 daw kaji 1 kaw na 25 hta rawng ai Gideon a lam rai nga. Ndai gaw, Gideon ni Midian masha ni hpe dang manga kau ai lam rai nga. Shanhte atsam hte Midian masha ni hpe shanhte n dang di du ai. Rai timung, Gideon a makam masham a marang e, Karai Kasang a ga hpe madat mara hkan nang hkan sa ai marang e, Midian masha ni hpe shanhte dang manga kau lu ai hpe e, Chyum ga hta, dabau hta anhte mu lu ai re. Lahkawng ngu na hta gaw, 1 Samuela daw kaba 17 daw kaji 1 kaw na 14 hpe yu ai shaloi, hkawhkam Dawi a lam rai nga, dai aten hta gaw hkawhkam garai n tai shi nga, hkawhkam Hpilisti hpyen du kaba rai nga, Goliat hpe dang a, dang manga kau re. Dai gaw Karai Kasang a hpe kamsham ai a marang e, Dawi wa hkam la lu ai lam rai nga ai. Matut na, 2 Hkawhkam Labau laika daw kaba 32 daw kaji 1 kaw na hti yu ai shaloi, Yuda hkawhkam Hezekia lam hpe mu lu ai. Hezekia gaw, hkawhkam gaw, shi a atsam hte, shi a marai hte, shi a hpyen n-gun hte, shi Asuri hpyen hpe n dang lu ai. Rai timung, Karai Kasang hpe shi jahtau ai, Karai Kasang hpang de hpyi nem ai, Karai Kasang hpe kamsham manoi manat ai shaloi, n-gun ja la ai Asuri hpyen ni hpe shi anhte dang manga kau lu ai hpe i labau hta mu lu ai re. Dai majaw, dai ni anhte hpung labau hpe yu ai shaloi, Karai Kasang hte rau rai nga yang, Karai Kasang hpe kamsham ai a marang e n mai byin ai lam hpe shanhte byin pru ai, byin lu ai, awng dang lu ai shaman chyeju shanhte hkam la lu ai hpe mu lu ai re. Yesu gaw Marku daw kaba 3 daw ji 23 hta hpa baw tsun nga a ta? Kamsham ai myit rawng ai wa gaw hpa mung rai lu na ra ai. Kamsham ai myit sha rawng jang gaw anhte, makam masham myit sha rawng taw nga jang gaw anhte galaw lu na re, anhte byin lu na re hpe Yesu ndai gaw n-gun jaw nga ai hpe mu lu ai re. Tsawra nu wa hpung masha ni e, ndai gaw Yawshu hta rawng ai makam masham lam a marang e, Karai Kasang gaw shi hpe awng dang ai, gak hkang ai, shaman chyeju hkam la lu ai zawn, dai ni anhte hta mung makam masham ngang kang na matu ahkyak nga hpe mu lu ai re. Lahkawng ngu na hta gaw, Yawshu hta hpa baw myit ni rawng nga a ta hpe yu ai shaloi gaw, shagrip shanyem ai myit hte asak hkrung ai. Ndai gaw, shinggyim masha hta rawng ra ai lam rai nga ai. Yawshu hpe Karai Kasang tsun ai hta, ndai lam galaw mu, mare hpe lani mi kalang shinggup mu, 7 ya galaw, ngut jang pahtau nsen dum garu mu, jahtau mu, shaloi dinghta myit hkru yu ga nga jang, hpa n seng ai rai nga shi, mai byin na lam mung n nga na re. Shi a machye machyang, shi a bawnu nyan hta shi manoi manat na lachyum shi shinglai yang gaw, ndai lam gaw, gara hku na mung n mai byin na rai nga, n mai byin ai magam bungli rai nga. Rai timung, Yawshu gaw Karai Kasang a ga hpe madat ai, shi a myit hta myit daw myit seng ai lam, myit hta rai dum ai lam shi hta n rawng ai. Karai Kasang a man hta galoi mung shagrip shanyam ai let, asak hkrung ai wa rai nga ai. Dai majaw, i Karai Kasang tsun ai ga hte maren shi hkan galaw ai, ndai hpe mu lu ai re. Tsawra nu wa hpung masha ni e, dai ni anhte a asak hkrung ai lam hta anhte shagrip shanyam ai hte asak hkrung na matu mung ahkyak nga ga ai. Shagrip shanyam ai myit rawng na matu gaw, dai ni anhte hta dinggeng myit ngu ai hpe anhte kau da ra na re. Dai ni anhte a lam shagu hta dinggeng myit hku na asak hkrung ai shaloi, dai ni anhte lam shagu hta hkrat sum nga ai hpe mu lu ai. Dai ni mungdan, tsup masa, mung masa, dinggeng myit a majaw, dai ni mungkan hta hten run nga ai lam hpe dai ni anhte mu lu ai re. Dai majaw, dai ni anhte a shinggyim masha a myit hpe yu ai shaloi, dinggeng myit hpe kau da nna, dai Madu hta shagrip shanyam ai hte anhte asak hkrung na matu, dai Madu a ga hpe madat mara hkan nang hkan sa na matu gaw, dai ni grai ahkyak nga hpe mu lu ai. Dai majaw, Yaku gaw, Yaku a laika daw kaba 4 daw kaji a 10 hta, dai Madu a man e myit shanyem nga mu, shaloi shi nanhte hpe shagrau na mali ai. Dai ni Karai Kasang a man hta myit shanyem nga ra na re, shaloi Karai Kasang anhte hpe shagrau ai lam anhte hpe jaw ya lu na re. Dai majaw anhte Karai Kasang a shagrau hkrum ai ni byin tai hkra, anhte a myit masin hpe shagrit shanyem na matu, ndai gaw Yaku mung tsun nga hpe mu lu ai. Tsawra ai nu wa hpung masha ni e, matut na, Yawshu gaw shi a myit hta Karai Kasang sharawng awng ai hku na asak hkrung ai wa hpe mu lu ai re. Karai Kasang sharawng awng ai hku, shi myit hku shi asak n hkrung ai. Karai Kasang sharawng awng ai, Karai Kasang galaw shangun ai hpe galaw ai wa, Karai Kasang myit ra ai hku na asak hkrung ai wa rai ai hpe mu lu ai re. Dai majaw, Karai Kasang sharawng awng ai asak hkrung na matu gaw, anhte hpa baw ra nga a ta? Kaji langai hta gaw, Karai Kasang hte rau kaja ai hku galaw hkawm sa ra nga ga ai. Karai Kasang hte rau kaja ai hku galaw hkawm sa ra nga ga ai. Dai ni anhte galaw ai lam shagu hta Karai Kasang kaja dik ai hku hkawm sa lu na matu, dai Madu hte rau sak hkrung na matu ra nga ga ai. Dai ni anhte shinggyim masha re hte maren, hpring tsup ai, kut tsup ai, n nga ai, mara lu ai rai nga, n hpring n tsup ai. Dai majaw, dai ni anhte kaja dik ai hku na hkawm sa lu na matu, dai ni anhte hkrai sha anhte n mai sak hkrung nga ga ai. Karai Kasang hte rau hku na sak hkrung na matu, anhte ra nga ga ai. Dai majaw, myihtoi Habakuk gaw, Habakuk daw kaba 3 daw kaji 19 hta, Madu Yehowa gaw nye a n-gun atsam rai nga ai, shi gaw nye a lagaw hpe shan lagaw zawn shatai nna, nye a tsaw ai shara hta ngai hpe hkawm shangun ai law. Ndai gaw myihtoi Habakuk gaw, Karai Kasang gaw anhte a n-gun atsam rai nga ai. Anhte a shawng lam hta shi lajang nga ai, anhte hpe tsaw ai shara de anhte hpe hkawm shangun nga ai, kaja ai hku na anhte hpe hkawm shangun nga ai. Lachyum gaw Karai Kasang hte rau rai jang, dai ni anhte kaja ai shara de anhte hkawm sa lu na hpe i, myihtoi Habakuk gaw tsun nga ai. Dai hte maren kasa Pawlu mung Hpilipi daw kaba 3 daw kaji 13 hta, 4 daw kaji 13 hta, ngai hpe n-gun lagaw shaja ya ai wa a majaw, lam shagu hpe ngai hkam lu nngai. Ngai hpe n-gun lagaw shaja ya ai wa a majaw, lam shagu hpe ngai hkam lu nngai. Hkristu a marang sha kaja dik ai hku na shi galaw lu ai, hkawm sa lu ai hpe shi dum nna tsun nga ai hpe mu lu re. Dai majaw, dai ni anhte a sak hkrung hkawm sa lam hta, Karai Kasang hte rau rai na hkawm sa na matu grai ahkyak nga ai hpe i, ndai gaw mu lu ai re. Karai Kasang hte rau, dai Madu hte rau sak hkrung ai chyu sha, kaja ai lam de du wa lu ai hpe i, dai ni anhte mu lu ai. Kaji lahkawng hta gaw, Karai Kasang a matu kaja dik ai hku galaw hkawm sa ra nga ga ai. Karai Kasang sharawng awng ai sak hkrung lam de du wa lu na matu gaw, Karai Kasang a matu kaja dik ai hku galaw hkawm sa ra nga ga ai. Tsawra nu wa hpung masha ni e, dai ni anhte a sak hkrung hkawm sa lam yu ai shaloi, anhte hkrai, anhte a matu, anhte sha, anhte sak hkrung nga ai hpe mu lu ai. Dai ni makam masham lam hku nga ga, yu ga nga jang, dai ni anhte tinang a matu n rai nga, anhte a kamsham ai dai Madu a chyu sha, matu chyu sha, dai ni anhte gaw sak hkrung hkawm sa ra nga ga ai hpe mu lu ai re, tsun nga ai hpe anhte ndai gaw mu lu ai. Dai majaw, kasa Pawlu gaw Ehpesu daw kaba 6 daw kaji 7 hta, masha a matu zawn n rai, dai Madu a matu zawn sharawng awng ai myit hte amu galaw ga. Dai ni anhte galaw ai lam mahkra gaw, anhte a matu, anhte dinghku a matu, anhte uhpung uhpawng a matu, anhte a hpung a matu, anhte a mungdan a matu sha n re, Karai Kasang a matu, dai Madu a matu zawn, dai ni anhte shakut shaja hkawm nga na matu, galaw na matu, kasa Pawlu gaw Ehpesu hpung masha ni hpe shadum nga ai zawn, dai ni anhte sak hkrung hkawm sa lam hta mung anhte dum hprang ra nga ga ai. Kasa Pawlu gaw 1 Korinhtu daw kaba 10 daw kaji 31 hta mung, nga manga hta Karai Kasang a hpung shingkang tam let galaw nga mu. Anhte galaw ai lam, lam shagu hta Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan shaleng lu ai ni tai hkra, anhte sak hkrung hkawm sa ra nga ga ai hpe i tsun mayu ai re. Kaji masum hta gaw, Karai Kasang a chyeju hpe myit dum let kaja ai hku hkawm sa ra nga ga ai. Karai Kasang myit sharawng awng ai wa tai wa lu na matu gaw, Karai Kasang a chyeju hpe dum let kaja dik ai hku na hkawm sa ra nga ga ai. Shakawn Kungdawn laika daw kaba 103 daw kaji 2 hta, nye a myit masin e, Yehowa hpe sha-a nga u, shi a chyeju yawng hte hpe hkum malap kau e. Shakawn Kungdawn sara gaw, shi a myit masin, nye a myit masin mahkra hta, Yehowa a chyeju hpe adum nga na matu, n mai malap ai hpe i shi tsun nga ai. Dai ni anhte a sak hkrung hkawm sa lam hta mung, Karai Kasang a chyeju hpe galoi mung n mai malap nga ga ai. Myit dum let, shi a chyeju hpe dum hprang let, anhte Madu a chyeju hpe shakawn let, kaja ai hku na hkawm sa ra nga ga ai. Dai gaw Karai Kasang a sharawng awng ai hku na asak hkrung hkawm sa ai ni rai nga ai re. Tsawra ai nu wa hpung masha ni e, ya anhte na lu ai ndai Karai Kasang a mungga hte maren, dai ni anhte a asak hkrung hkawm sa lam shaloi, yu ai shaloi, dai ni anhte lam shagu hta anhte hkrit kajawng nga ra ai ahkying aten rai nga ai, tsang ra ai ahkying aten rai nga ai. Anhte a shawng hta madin ngu ai lam ni law law anhte shawng kaw pat nga re, pat nga. Shawng lam, anhte a asak hkrung hkawm sa lam shawng lam hta madin ngu ai law law dai ni anhte kaw byin hkrum hkra nga hpe anhte mu lu ai re. Ndai lam kaw na tawt lai lu na, awng dang lu na gaw, dai ni anhte a atsam hte, anhte a marai hte, anhte a bawnu machye machyang hte anhte dang di lu na n rai nga ai. Dai majaw, Yawshu, Israela amyu masha ni hpe Hkanan mung de woi shang wa ai shaloi, Karai Kasang shi hpe hpa tsun nga a ta? Dai ni anhte ndai hpe anhte myit dum ra nga ai. Karai Kasang chyu sha Israela amyu masha ni, Yawshu woi awn ai Israela amyu masha ni hpe Hkanan mung de woi shang wa ai shaloi, Karai Kasang a lam, Karai Kasang a makawp maga lam, Karai Kasang a Yawshu, Israela amyu masha ni hpe jaw ya ai, awng dang gak hkang ai lam hpe chyu sha hkam la lu ai hte shanhte shang lu ai zawn, dai ni anhte a shawng lam hta pat shingdang nga ai, shoi hpa lam ni, mayak mahkak ni, jam jau ai lam ni, ru rak ai lam ni, tsinyang tsindam lam ni, shawng lam hta pat shingdang ai madin bunghku hpe gaw anhte atsam hte n lu ai. Karai Kasang a atsam hte chyu sha anhte dang di lu na re hpe dai ni anhte kamsham ra ai re. Hpa majaw nga jang, anhte kamsham ai Karai Kasang gaw, Yesu tsun ai Marku laika hta, Karai Kasang n dang di lam gaw hpa n nga re. Dai ni anhte dai Madu yawng hpe dang di lu ai, dai Madu, dai Karai Kasang hpe kamsham manoi manat let anhte matut na, anhte shawng lam hta hkawm sa wa ga. Dai ni anhte hta byin hkrum ai, anhte a shawng hta pat shingdang ai lam hpe Karai Kasang gaw dang di lu ai na re hpe kamsham let matut na anhte hkawm sa wa ga. Shaloi anhte a shawng lam hta kabu gara shaman chyeju, awng dang gak hkang ai shaman chyeju ni, dai ni anhte hkam la lu na re hpe anhte myit mu myit hkawt let, kamsham let anhte hkawm sa wa na matu, ndai mungga hte n-gun jaw ai re. Hkam dat lu n-gun la nga ai nu wa hpung masha ni, buga hpung masha ni yawng a ntsa hta mung, shaning ningnan hta ngwipyaw simsa kabu gara hkam ja let anhte hkawm sa lu u ga, ngu nna ndai mungga hte shatsam n-gun jaw ai re. Yawng a ntsa hta Karai Kasang shaman ya u ga law. Anhte hpe htani htana tsawra nna, lam shagu hta rai rawng ai lam hpa mung n nga hkra, up bau sin makawp maga shaman chyeju jaw ya n chyen ai hpan Madu, chyeju Madu, asak daju Karai Kasang Wa e, na chyeju a jaw e, mana na htat la nsin hpe mung angwi pyaw yup tawt n-gun awai la ai na chyeju jan nhtoi nnan, chyoi pra ban tsa laban hte du hte hkap lu ai majaw mung, na chyeju hpe shakawn ai. Karai Kasang Wa e, rai timung, anhte na man e ra rawng gawng kya ai, shut hpyit tawt la ai, yubak mara law law lu ai ni mung re, dum nga ninglan e shut ai, n dum shani shut ai, dai zawn re yubak mara mahkra hpe matsan dum ai myit de raw dat yang seng kau ya rit ngu na, shawng nnan hpyi nem tawngban nga ga ai re. Karai Kasang Wa e, ya aten hta, anhte mungkan hta e chyam bra nga ai COVID-19 ngu ai ndai coronavirus ana majaw, nawku htingnu hte anhte arau sha nawku daw jau lam ni anhte n lu galaw ga ai. Rai timung, ndai gang hkau online hku nna anhte akyu ara hpyi la ai, mungga madat hkam la ai, ndai zawn re chyeju ni hkam la lu majaw mung, na chyeju hpe shakawn ai. Karai Kasang Wa e, Bethela buga hpung hpe mung nang wa tut ai bausin makawp maga ya rit. Buga hpung hpe woi awn nga ai, hpung up hpung sara, sarama ni, hpungtawng ni hte kawmti myit su salang ni yawng a ntsa mung shaman ya rit. Hpung masha jinban yawng hpe sit lale udat shara ngwi ai hka kau de woi sa wa lu ai chyeju ni mung jaw bang ya rit. Hpung masha jinban yawng a ntsa e tun nang wa bausin ya rit, kadai hte kadai chye chyang kung kyang ai hku na, galaw lu galaw sha ai magam bungli mahkra hta awng dang hkrat hkrang wa lu u ga. Asak aprat kaba sai rai nga ai kaji kawe ni ntsa rai timung, nang wa shaman ya rit. grau grau na asak aprat galu chyeju ngwipyaw hkam ja chyeju hkam la lu u ga. Karai Kasang wa e, tsi rawng hkrun lam dum nta hkan e machyi makaw hkrum hkra nga ai, na a shayi shadang sha ni mung mai tsai wa lu u ga, shanhte lusha a tsi mawan mahkra hta, na hpung shingkang rawng ai tsi hkrung tsi nan majing jaw bang ya rit. Sharen na hkrum ai ni mung law tawt wa lu ai chyeju ahkaw ahkang ni nang wa jaw bang ya rit. Anhte Jinghpaw mungdaw mungdan kaja wa ngwipyaw simsa ai mungdaw mungdan byen tai wa u ga, nang wa lam woi ningshawng tai ya rit. Grau na ya IDP camp hpyen yen hpyen hprawng ni, tinang a buga ginra de kabu gara bai wa lu ai chyeju ahkaw ahkang mung, anhte ntsa e jaw bang ya rit. Ya aten hta, anhte mungdan hta, mung up asuya ni hkaw na amyu myu rai nna galai kashai lam ni anhte nga ai re, dai hta e anhte hkrudu zawn sumnung sumdi nna lapu zawn zai rawng ai hpaji anhte ntsa e jaw bang ya rit. Mungdan up hkang ai ni yawng a ntsa mung nang wa shaman ya rit. Anhte myu wunpawng sha ni hpe woi awn nga ai, KIO, KIA yawng a ntsa rai timung, nang wa shaman chyeju jaw bang ya rit. Dai ni ndai zawn re, anhte akyu ara hpyi ai lam mahkra mung, na a man e manam pyaw hkungga byin tai let hkap la shaman ya rit ngu, dai Madu Yesu mying masang hta akyu ara hpyi ai Karai Kasang anhte Wa e. Amen. Dai ni gaw laksan hku nna, ndai February shata hta shangai nhtoi gu ai hpung masha ni yawng a matu mung, alak mi kyu hpyi ai lam hpe anhte shalawm mat wa na re. Dai majaw ndai February shata hta shangai nhtoi ladu hkrum ai ni, dai ni rau sha kyu jawm hpyi hkam la ga, kyu hpyi ga. Hpanda Madu, asak Madu Wa Karai Kasang e, Madu a bausin lanu lahku ai, lam woi ai chyeju hta, dai ni na ngwipyaw kabu gara ai, ban sa ai laban nhtoi de bai dep hkap lu ga ai majaw, chyeju dum ga ai law. 2021 ning a February shata 2 ngu na shata hta e, ya dai ni nhtoi sanit ya yawng a shawng na laban bat de bai dep hkap lu saga ai Karai Kasang Wa hpe chyeju dum ga ai. Wa Karai Kasang e, ndai ahkying aten ladaw du hkra Madu anhte hpe bausin ai, makawp maga lanu lahku ai chyeju hkam la let, ni hte ni ngwipyaw kabu gara hkawm sa asak hkrung tawt lai lu ai majaw, chyeju dum ga ai law. Dai ni laksan hku nna, ndai February shata laman hta shangai ladu hkrum ai hpung masha ni, ma ni, kanu kawa ni yawng hpe kyu hpyi ya ai lamang hpe mung anhte galaw nga ga ai re. Wa Karai Kasang e, ndai February shata hta shangai nhtoi ladu hkrum ai, Madu tsawra ai kashu kasha ni langai hte langai hpe Madu bausin rit, lam woi rit, makawp maga lanu lahku chyeju jaw myit. Laning hte laning Madu a makawp maga lanu lahku ai chyeju hta ngwipyaw kabu gara, hkawm sa asak hkrung tawt lai wa lu ai hpe mung, chyeju dum nga ga ai. Wa Karai Kasang e, dai rai nna, ya ndai February shata laman shangai nhtoi gu ai kashu kasha ni langai hte langai hpe Madu matut nna bausin lam woi myit law. Ndai zawn, tinang a shangai nhtoi ladu bai hkrum lu ai, grau nna hkam la lu ai chyeju lam magup hpe e myit yu, sawn yu let, hkawm sa asak hkrung lu na chyeju Madu matut nna shaman ya rit. Lam shagu hta Madu makawp maga lanu lahku chyeju jaw myit. Ndai zawn, laning mi, laning mi rai nna, tinang a asak kung galu kaba wa ai zawn, chye chyang ai myit nyan jat wa, Karai Kasang hpe grau nna hkrit hkungga tsawra ai hte, hkawm sa asak hkrung lu na chyeju mung, langai hte langai hpe shaman ya myit ga. Madu, langai hte langai hpe bausin makawp maga myit. Langai hte langai a myit mang ai, asak hkrung ai, galaw hkawm sa ai, magam bungli lam magup hta mung, ngwipyaw ai, kabu gara ai, awng dang ai chyeju wunli ni kahtap nna hkam la lu mu ga. Ya ndai shata shangai ladu hkrum ai kaw nna, bai du na nhtoi ladaw law law mung, Madu a chyeju hpe yin la shakawn kungdawn let, tinang a asak hkrung lam hpe nang Madu hta ap da let, matut na hkawm sa asak hkrung lu na chyeju mung, langai hte langai hpe Madu matut nna shaman ya myit ga. Wa kaw akyu ara hpyi nem ap nawng nga ga ai, Madu lam madun la myit. Tinang a dum nta kaw langai hkrai akyu nhpyi la lu rai timung, dai ni, nang Madu kaw akyu ara jawm hpyi nem la lu ai marang e, nang Madu kaw na shaman ai chyeju, ngwipyaw ai chyeju, kabu gara awng dang ai chyeju, hkam kaja ai chyeju, dai February shata laman shangai nhtoi gu ai kanu kawa ni, shayi shadang sha ni, langai hte langai ntsa kahtap nna hkam la lu u ga. Langai hte langai hpe Madu matut na makawp maga lanu lahku let, shawng lam asak hkrung lam mahkra hta Madu matut na makawp ninggang tai let, lam madun la myit. Langai hte langai hta ra nga ai chyeju nlang hpe mung jahkum tsup shaman ya myit ga. Anhte hpe tsawra ai, tutnawng bausin makawp maga lanu lahku lam woi ai, dai Madu Yesu Hkristu mying ningsang hta chyeju shakawn let akyu hpyi la ga ai Wa Karai Kasang e. Amen. Ngwipyaw ai Madu, hkye hkrang la ai Madu, anhte a sagu rem wa kaba rai nga ai, dai Madu Yesu Hkristu kaw nna hkye la hkrang la ai chyeju akyu ara, anhte hpe hpan hpajang tawn da nhtawm ra n rawng ai chyeju tutnawng de hpe jaw ya ai, Wa Karai Kasang a tsawra n gaw n wai ai shawang myit kaba hte chyoi pra ai Wenyi a lam madun ai, lam shagu hta ngwipyaw kabu gara awng dang shangun ai chyeju akyu ara ni gaw, ya dai ni, ganghkau online hku rai timung, ndai mungga ni hpe madat hkam la lu sai, hpung masha, jim nban, mahkra ntsa e mung, ndai February shata laman hta e, shangai nhtoi ladu hkrum sai, Madu tsawra ai kashu kasha ni langai hte langai ntsa e mung, anhte Betela buga hpung masha jim nban yawng a ntsa e mung, ya kaw nna htani htana prat dingsa tutnawng dingren rau anga nga shangun ya malit ga law. Amen.